Shmai, fi yw Vaughan Williams yn geisydd Plaid Cymru dros etholaeth Llanelli. A hoffwn i ddechrau'r clip fideo yma trwy longyfarch y cynghorwyr newydd a etholwyd dros Ward Hengoed yn gynharach yr wythnos hon. Hoffwn longyfarch o waelod fy nghalon Susan Phillips ar ei buddigoliaeth ysgubol yn yr etholaeth gwledig. Susan, dwi'n gwybod y byddi di'n gwneud job rhagorol yn gwasanaethu'r bobl y ward honno. Byddi di'n gwneud o gyda balchder, urddas a pharch, ac edrych ar ymlaen yn fawr iawn at gydweithio gyda chi yn ystod yr amser sydd i ddod. Llongyfarchiadau enfawr. Hoffwn i hefyd ddiolch i pobl Hengoed am eu croeso cynnes, am eu caredigrwydd, am eu hiwmor ac am eu ymdrech. Felly diolch o waelod yng nghalon. Felly, dysadwn ydy heddiw wrth gwrs, ac fel arfer mae bob dysadwn yn brysur iawn yn Llanelli. Rydym wedi bod mas yn gynharach heddi yn Nhŷ'r Cros yn ymgyrchu lan yn fanna, ac rydym wedi cael ymateb cadarnhaol iawn i negeseuon a gweledigaeth Plaid Cymru. Roedd sawl peth wedi codi, busnesau bychain, wrth gwrs, canol dre yn ffactor arall, ond hefyd pobl yn pryderu am y blaid lafur yn cydymffurfio ac yn ildio i llyfnder sy'n cael ei cefnogi gan y toriaid. Rydym hefyd wedi cael llwyddiant ysgubol gyda'n deiseb sydd yn galw ar gynnwys Sir Gyfyrddin sy'n cael ei harwain gan y blaid lafur wrth gwrs i ddymchwel ac i gael gwared o ffïoedd parcio sydd yn amharu ac yn cael dylanwad drwg ar ganol dre Llanelli. Gyfeillion credaf yn gryf mae'n anghywir i gosbi pobl sydd eisiau cefnogi canol y dref hon. Felly, unwaith yn rhagor, rydym ni'n gofyn ar y clip yma, rydym wedi gofyn ar sawl cyfrwng arall i gyngor Sir Gaerfyrddin sy'n cael ei arwain gan y blaid lafur i gael gwared o'r ffïoedd parcio heddiw, nawr, unwaith ac am byth. Gallwch chi arwyddo'r deiseb yn swyddfa'r Llanelli Star yn y dref. Gallwch chi hefyd wneud hynny yn Jolly's sydd yn y dref, wrth gwrs, BJ's yr un peth, ac yn yr Oyster Bar sydd yn Llanelli hefyd. Felly cefnogwch os gwelwch yn dda y ddeiseb yma. Anfonwch neges gryf cadarn i gyngor Sir Gaerfyrddin ac i'r blaid lafur. Nad ydyn ni'n hapus i gael y ffïoedd parcio sy'n cosbi'r dref. A hoffwn i gloi trwy edrych yn ôl ar Hengoed ac yr oblygiadau. Gyfeillion, y mis Mai bydd dewis syml iawn o flaen pobl Llanelli. Naill ai Plaid Cymru neu Blaid Lafur. Mae'r blaid lafur wrth gwrs gyda record gwarthus o gefnogi llymder a pholisïau'r blaid geidwadol. Mae Plaid Cymru, rydw i'n falch iawn o ddweud, gyda record o wrthwynebu y ceidwadwyr, llafur, UKIP ac yn wir y Lib Dems pan mae'n dod i doriadau. Nid pobl sy'n talu am ffïoedd cael chwarae, nid pobl sy'n eisiau llyfrgelloedd, nid pobl sydd eisiau addysg gwell, sydd wedi achosi yr argyfwng ariannol yma. Mae'n glir, mae Plaid Lafur wedi dewis ochr y toriaid. Mae Plaid Cymru wedi dewis ochr y werin. Ymlaen.